Herkese merhaba. Bugün burada görmüş olduğunuz bir tesviyeci mengenesini buradaki portatif sehpanın yapımını göstermeye çalışacağım. Şimdi bu sehpa burada nasıl duruyor? Çok kolay. Ben çünkü dik durması için altından bunu Japonladım buraya. Birazcık zorlarsam kırılacak. Projeye geçmeden önce ben hatırlatmalarımı yapayım. Kanalımın Instagram hesabını lütfen takip edin. Göndermediğiniz hype'larınız varsa onlara talibim. Ayrıca bu ve benzeri projelere ihtiyaç duyan arkadaşlar için İletişim bilgilerim bu videonun açıklamalar kısmında yer alıyor. Ayrıca bütçeniz doğrultusunda kanalımın katıl butonuna tıklayarak veya YouTube'un diğer olanaklarını kullanarak bana destek olursanız beni çok mutlu edersiniz. Ben biliyorsunuz daha önce size restorasyonunu göstermiş olduğum bu Texa'nın bit pazarından aldığım masaüstü tezgah mengenesini kullanıyordum. Ancak bu benim bir müşterimin mengenesi. Atölyesinin çok küçük olduğunu dile getirerek portatif bir şey istediğini söyledi. Dolayısıyla bu proje bu şekilde hayata geçmiş oldu. Gelin dilerseniz projeye başlayalım. Zaten videonun içerisinde gerekli açıklamaları yapacağım. Projede önce mengene tablasını yaparak işe başlayacağım. Silindirik parça ile yapmak aslında işi bir hayli kolaylaştırırdı ama bu videoda size büyük ve vuruntulu parçaların nasıl tornalanması gerektiğini öğretmeye çalışacağım. Mengeneme uygun kare sac levhayı torna tezgahındaki kepenk dayanıya bağlayabilmek için olabildiğince merkezden zımbalıyorum. Bu zımbaladığım noktayı da tornanın fener beli ekseniyle çakışmasını sağlayacağım. Bunun için de döner puntanın ucunu referans alacağım. Tornalarken referans olması için ayrıca mengenenin taban çapı kadar bu noktaya göre pergelle işaretleme yapıyorum. Bizimki gibi mini tornalarda vuruntulu parça işlemek en korkulan ve sevilmeyen konuların başında geliyor. Ama bu parçaları işlemek yine de bizimki gibi tezgahlarda mümkün. Şunu en baştan peşinen söyleyeyim. Bu iş kesiciyle değil, önce dengeyle başlıyor. İş parçası dengeli değilse ne en iyi uç işe yarar ne de en pahalı tezgah sonuç üretir. İlk deneyeceğim konu iş parçasını bağlamam. Asimetrik parçalarda mümkünse 4 ayaklı kepenkli ayna kullanıyorum ben. Çünkü malzemenin ağırlık merkezini olabildiğince fener bilim merkezine yaklaştırmak isterim. Parça merkeze yaklaştırılamıyorsa aynada boş kalan tarafa karşı ağırlık koymak ciddi fark yaratıyor. Bir diğer önemli nokta ise parçayı aynadan gereksiz yere uzun çıkarmamak lazım. Ve mümkün olan her durumda puntayla parçayı desteklemek gerekiyor. Bu parça uzun olmadığı için puntayla desteklemeyi ilk başta gerek duymadım ama 3 çeneli aynaya geçtiğim zaman puntayla desteklediğimi siz de göreceksiniz. Altını çizeyim, mini tornada punta bir lüks değil, ciddi bir sigortadır. Diğer bir mesele ise devir konusu. Vuruntulu parça işlerken en sık yapılan hata biraz hızlandıralım da daha çabuk alsın oluyor genellikle. Örnek vermek gerekirse normalde 1000 devirde tornaladığım bir parçayı eğer parça vuruntuluysa 350-400 devir bandına kadar yavaşlatıyorum tezgahın devrini. Hatta ilk pasolarda tezgahın devri bazen 250 devirlere kadar düşüyor. Yani mini tornada vuruntulu parça işlemenin sırrı vuruntu eşittir düşük devir demek. Bu formülü aklımızdan çıkarmamamız lazım. Paso derinliği de aslında çok kritik bir konu. Parçayı işlerken eğer karbür 3 kullanıyorsam 0.2 ila 0.4 mm arası paso benim güvenli alanım. Eğer 0.1 mm'ye düşerseniz karbür 3 kesmez, sürter ve titreşim yapar. 0.5 mm'nin üstüne çıkarsanız da bu sefer darbe artar ve uç kırılır. Ayrıca tornalarken her şey paso demek değil. Aynı zamanda ilerleme de çok önemli. Burada ilerlemenin de çok yumuşak olması gerekiyor. Hatta mümkünse ilerleme el ile verilmeli. Çünkü bu iş aceleye gelmez. Karbür uç seçimi ve gerçekler konusuna değinecek olursak küçük radyüslü 0.2, 0.4 gibi keskin ağızlı, mümkünse pozitif talaşlı bir uç doğru seçim olur. Radyüsü 0.8 gibi büyük uçlar bu iş için pek uygun değil. Ayrıca bu konuyla beraber vuruntulu tornalama yaparken kullanılan
Kesici takımın yüksekliği de asla hata kaldırmıyor. Uç punto merkezinin üstündeyse vuruntu artar, altındaysa malzemeye dalar, ayna zorlanır, uç kırılır. Ben işe başlarken kesici takım yüksekliğini her zaman punta ile hizalayıp öyle işe başlıyorum. Bu ayar mini tornada gerçekten hayat kurtarıyor. İlk birkaç paso tornalama değil, vuruntuyu yumuşatma pasolarıdır aslında bu tip malzemelerde. Yani önce köşeleri alıp parçayı yavaş yavaş daireselleştiriyorum. Parça zaten düzgünleşmeye başlayınca kesici takımda rahatlıyor. Genelde yapılan hata ilk pasoda tam yüzeye girmeye çalışmak oluyor. Bu da hem yüzey kalitesini bozuyor hem kesici takımı köreltiyor, kırıyor. Aynı zamanda tezgah yataklarına fazla yük bindiriyor. Rulmanlara fazla yük bindiriyor. Bu tip kritik parçaları tornalarken tezgah aslında sizinle konuşur. Malzeme kesici takıma tok tok vuruyorsa bu kabul edilebilir demek oluyor. Malzeme çınlıyorsa devir fazla, tiz çığlıklar varsa poso çok az demek oluyor. Uç zıplıyorsa da tezgahın rigidliği yeterli değil. Bu tezgahla değil, daha büyük bir tezgahla o parçayı tornalamak gerekir. Malzemeye göre tezgahın çıkardığı sesleri okumayı öğrenirseniz uç da kırmazsınız, makineyi de üzmezsiniz. Güzel iş parçaları ortaya çıkartırsınız. Tabi bazı noktalarda da karbür uç yeterli gelmiyor. Ben vuruntulu parça tornalarken ne zaman karbür uçtan vazgeçerim? İş parçası çok sivri köşeli ise, tezgah çok hafifse, döner punta ile destekleyemiyorsan malzemeyi, bu durumlarda iyi taşlanmış bir HSS beyaz kalem karbür uçlardan çok daha güvenlidir. Özetle mini tornada vuruntulu parça işlemek mümkün ama bu iş birazcık sabır istiyor. Düşük devir, küçük ama gerçek kesen pasolar, doğru bağlama, doğru ilerleme ve tezgahı dinlemek ana başlıklar altında toplanabilir. Bunları yaptığınız zaman tezgahınızdan gayet temiz iş çıkartabilirsiniz. Ayrıca bu ve benzeri projelere ihtiyacı olan arkadaşlar varsa da iletişim bilgilerim bu videonun açıklamalar kısmında yer alıyor. Oradan bakıp bana ulaşabilirsiniz. Beni yine her zamanki gibi sabırla izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz lütfen abone olun. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.